Не болды тағы? Бәрі білетін біледі, сен білмейсің, Натури. Нені білмеймін? Мысалы айтайын, мына қарға бар ғой, қарға. Не қарға алын? Е, қарғалар бар ғой, қарғалар. Дұстап қарадың ба қарғаға сен? Жоқ, 70-тің шамасына келіп қалған үлкен ағалар сияқты қарғалар. Қарға деген бар ғой, сенің әкеңнің әкесінің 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 көзін көрген ғой, білесің ба? Неше жыл сонда қорыс? 350 жыл өмір сүреді ғой. Мысалы сен қарғаға қазір тас лақтырсаң, анау айтуы мүмкін қарға, ей мына баяғы ана кім, Ескендірдің немересі емес пе, баяғы сол үйді лақтыра береді деп айтады ғой. Е? Еще қалай ұшатынын білесің ба? Көз салшы. Бүйтіп ұшып баратады ғой. Бүйтіп ұшып ұшып кетті. Есі тұрып қалады ғой, білесің ба? Сосын жайлап былай жүреді. Бүйтіп жүреді. Сосын андай іш піш дейсің ғой, іш піш деген ұшпайды, бүйтіп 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 деп. Соны айтайын деп.